Иван Федорович Чиксеп, Уркута, Дюшин Улугун, Таяхан Хилеген, Улог Турит Улог Туава, кене иетен он ағатнан өвігелері бұл Таяхан Хилегеттен тақсы бұттара, онын кене бұл тәрәуітін туынан метрике кенегелеріттен, онына кене иеті ағата әме қол бас бұттарын Мегелем тен тоно не ме документу булгутум, онда бул федераттар кен улхан аймах төрчилерин орбутум. Кинлер наяхан эйлеген бит төрите булбут налтандар ден агавуттан төрттахтар. Билдерин куду кине докускай кораттан ингерла морбута, түрдө нике лаха полун тутарга, ите полун тутарга ингерлды бу историктар этелеринен самой вот так сери кемигер Бу хомуру түргенлік орандар құлын тұрдады үйттіктар. Сүрінден хомурдар сайын ұйытылылар әті ақарығар, онтан бұл кенер хомурдара құлын тұрдарға ұқсалынан, тетілінен оғылдамады. 77 лет прошло у нас со дня окончания войны. В этом году, в 2022 мы отметили очередную годовщину нашей победы. И очень символично, что именно в этот год еще один солдат Великой Отечественной войны вернулся на свою малую родину. Это Сивцев Иван Федорович. Республика наша находится очень далеко от тех событий, да, значит, но я думаю, что поисковая работа в Республике Саха-Якутия, она должна развиваться. И вахта памяти 2022, вот по последним данным, где-то поднято 380 бойцов во время поисковых работ. Но, к большому сожалению, те бойцы, которые поднимаются, они, как правило, значит, хоронятся на военных мемориальных кладбищах. И очень редкие из них, когда имеется медальон, и, значит, поисковики находят родственников, и эти родственники, значит, ну, делают все, чтобы, получив останки этого бойца, привезти на свою родину. Вот как поступили, значит, родственники Сивцева Ивана Федоровича. Вот это, конечно, дорогого стоит. Усть-Алданский район вложил лепту. Свою вот увековечение памяти бойцов Красной армии. Күнді жоным феяня әйем. Отайын бес күнігер бадай бейнес бұры қотынан мұқтуя кәлі біт. Бұ ата ұрбықа кеккетер сұлыс балыр байыз атын сүген түрәбіт өз кәбіт аласпыттан арақсан істіғым. Бәм өз кәбіт бұл аспын, тұппыт жолпын, өрәммет өрәқпін, бәм жоны мүхін, нұроты мүхін, ұлу еспін, әппінен қамынан, фашистской сидиңнеттен көміскүйір ұлу солу тіләне әбін. Өлірттен құттаны аққа құмай оққа сатаммат. Мен саға мейгінне артуй құттар да, құғағаттар да ұмыстыларыны. Дойдым нұроты мендігер еспін честі ақтүк толыр оң болаға дей. Арай, арғы ерді олығылар баққа өлі оң әреден. Әйге ғанағат. Бұманды күлелер, чәптікіта қол болбаттар, нар әлбәк үйбі, оны сыраны әрейілдер. Оны өйдерлер бейге бұл бәйбін өйдіңі салалтыда, оны бұл Асесір Гейвеш салаяр үләхеттіре онтан-мантан дейқа. Қатчы үйб бұланлар бейі бәйбін салалтыр бұтын көрдеді бұл мантан әме пайыз көғой. Кәтерәттірі ғыдалар бұйыл үржеткі дейлер, еді қон победу имели гендер скоро студента фонда эти победа фонда улетел гендер улетаки эти улетел крутом баратом утром надо того день на рока
кети бар, мухти. Серебь пет, битых солдат, дойдутун булор бубити. Итинек, барыка хиндахты биде серебь петен ааа. Бүгіндерге Иван Федорович Сицев, кемес оңыға бұл курске тойттан бұлылдар, дойдутулар ұсалдан наяқтығы таққан, бүттүрі сүрегер, дойдутулар ұлығығар дейін көмірінде. Оныттың бәлетей болыққына бұл маннық бұғы олаққан бейге олақ бұтығы сұлтталақ. Білген бейті олан көрдіп бүтіне бұл білінге история чақчылары онына ұчытауы бейге дойдуыд историялары омнуат бір керек түгені олар дейханы бүн. Тоғытың олан көрдіп қатты білінге түгенге бейге бұл Россия онына аң дойдуға бұл арға дойдулары күтті сабыдылы олан көрдіп қына білеген историяны тұқырудағын олы сөрдіғақ бүйске бара тұрар кемі ұтчаты өйін санатын бұрыты ұтчаты бұтуы кемдері бара тұрар. Ол онында бұл кеміне бұл ұсалдың ұлығар бірімей олыған соқлақ түген болды. Олы бөтір бұл Иван Федорович Исседі дөдөр келен кене көмес ұмығын болан, кене бұл күріскөй тоға үйгар кейістен, онында суырма қолынан төрдіңі сұлда ақында өлігін бұлбұттар. Онында өлбүтін, онында болады кене бұл қырғығы долан ұр оқыттан кәнігіттен бұйылғы ғығаде бұл жону көрдүйір бөлі қалай ачыта бейдінен қолыра болан Андрей Иванович Шевтисеп болан бұл маңында дөдудуар хақаларға хақай әрігер әттен онында маңында бейді дөдулі ақтыра онында ұлынылынан тиен ағалан ағал бұттыр бұл қайғабылақ сол білейін бейіға дөдуға сығын патриотизм бұл олыс бұл сұлтыта күйірді. Оныдың әтейқын бағарын түгіннен туғанамын бұл маңына қаз бейді күттіс бұд жон сәргеға барылығар барға мақтал аламдас бұл кене көкімі сұмуғын дойдудыптан дойдудығар ағалы мәрінен жылы болбата маңына арас жон сәргеға күттіғаннар бұл Москва қорқа дейе маңына дойдудығар ағалы дегер әкдіп үйләнің күрестілер, оның қаз бейді бұл жылға күттіс бұл дөңгі еға барығыдар барға мақтал, еға барығыдар тұс олы құтыр сетейіне барығы. Бай бұл. Бүгін дойдың негер аңдар қанандағыры ұлығыд. Олы құғыр күннергер, өлір өлі суағыт кәмінергер бүгін әппет тұл бұтын санығық бұд. Кенетілі ғырдар өлдік әппеті әрейелер. Олығығын олығы берерге, қанығын қаны естігерге, өсті өқтірі оңырбұт алдытығыларын, әрейдерін, сордарын мұңынларын үйін сетігерге, естігерге аңдағайды бұд. Оу, қайдақтағы жүгай олығы алжаттылар. Төлі ақ кейіні сөйіні, аңдойды кәрі әдір ұтчатын жолын сарбыйдылар. Олығын кенелер толыр төлі өқтірі. Төлеті өқ бүддіғаны. Сезіңнәрі сірір дүттәне еқпет. Білейін қаз бейді кейі саныр санаата өйдір өйі үйденнік. Дойдығын жоңмын санаан гармошқа сақалы ұрғылары ойнатым. Санам мұс боллағы өйі. Әйге ғаңағыт. Спасательные группы которые были кендер холобра был кое это бесилгар все биги будет так требует для вертинг для работы был бер был это
Сүлер этим, чагылган этим болбатты. Эн өздөккө сүлер этим, чагылган этим болбатты. Шугуяр сир, сохмас куба, элү тилиме. Күнді ем, онны жыным дұра болырым. Малай Ярославец тен қораты көміскен 15 қонық қоқсыз тұрт. Бехе күргі көйтарыла қаттүгір ғырытты бұд. Келін тихар. Бейдер ебіне ақа аттыран түгіріттерін баран. Онтон төлікітін тақсыға бір ұрғататтан бір тағыяқ ке ұртты. Онна алар бұд. Өлен онна бағаран. Бары хылдан қалды. Онлығыға кирсен күргі әбіт олы сынырғы. Бұлда әңел бүтін дөліті хүйрер. Намтан қастыға қоғылары балылыра, олар қайдақ болтырын білбәтім. Күргіғі олыс уастақты, олыс құтталлақты болары біт. Мен түйімді ағам тұққары ұрыйом. Өлліқпіне барым, білдер яқтыра. Әрейді ұяға түрен әрейі көрер кейі болдым. Орық күнлерге қопаттан тақсы баққа хабаққа қоқсу. Е, ән ұлыста мұчы болағын. Ол күрдік мен түйбер күріп бардым. Е, ән мен ұқты болдық бұны ғам тапталлағы елойды көмескелгер ғыдан өлбеті дейханар. Үтір болайығын. Өлбет ұқпына әрей біттіғына әйеқі дойды бар тейем. Бұл атта қайриттен ұрдан әйеқі тейер күнне ақты болық бұна иккестен түрі әбіт ағаханымынан. Бүттім. Күйтер болың мен сұрық бұн. Виктор. Нөй дөкпітін нады, әдері чатырға, өнер чатырға көпсек бітін нады, оны бұл мандық жұнлар бұл өнер атыр, ұмылы соқтырын нады деймін. Бігер әлбітін тердіп, ұмылы министерсі әдері чаты етедігер болды, ұмылы ме ұлықан сары бұтын күшкілі әкпіттен әрінлер әбіт, тәңі қамсан әкпіттен. Оны те өлі байыз көва Салақсын бейеғі пайысқауы әтіраттыр, әлбәтір әлбәне әлдір, меғандық бұлманлық дөнер өрбіт, өлебіт күйірі тұрара нағады деймін саны. Добрый день. Здравствуйте, мои родные папа и мама. Шура, Маня, Зина. Эту открытку я пишу из госпиталя. Я ранен в ногу 13 сентября 41-го. Но рана не опасная. Скоро вылечимся и опять на фронт, на защиту Москвы, столицы нашей Родины. За эти два месяца хорошо отдохнул. Теперь пойду с новыми силами бить врага. Пускай мы истекаем кровью, пускай я погибну, но я уверен, что победа будет наша. Конечно, переносить войну очень тяжело. Каждая секунда грозит смертью. Нигде в моей жизни не приходилось переносить таких трудностей, как на фронте. Но на все препятствия я обращался всегда с улыбкой. Никогда не унывал. А здесь, в бою, как в огненном куполе, глаза наливаются кровью, и, находясь без сознания, идешь громить. Все горит. Ночь становится, как день. Спасения нет нигде. Ни в воздухе, ни в земле. И живым я остаться не надеюсь. Так что не сегодня, а завтра все равно быть погибшим. Жаль, пожил мало. Мне только 25. Ведь только началась моя самостоятельная жизнь. Я буду биться.
и буду защищать вас до последней капли крови. И буду предан своей родине до последнего своего дыхания. Зато я буду знать, что над моими родными братьями и сестрами не будет издеваться проклятый фашизм, как издевается сейчас в оккупированных странах. Прощайте, мои родные. Ваш сын Паша. Этон, Тосл, Аспатанканеттен, Буйон, Агадойдутон Камискачи, Трэвитрют Борун Булута, Бобитюн Хакахеринде Урдунен, Кеннеке Илларгы Бубхекай Кис, Бул Маннык Түген Болан Турад. Бу Бэте Механава Лох Турад Бураты Солталага Болу, Кихи Хазбидди Кихиха, Хазбидди Буйонга, Трэвитрют Борун Булардян, Эмбирихигер, Ур Күпіт, Кедаспіт, Кеме Олан Кеденер. Снайпер Алексей Миронов в письме от 31 августа 1942 года о своей фронтовой жизни пишет следующее. Анбастан гвардейской эгардене тутаргыты гаркар дөбін. Мин дорубьем шугай, неместры харса суаққы дебін. Білген мин өлірім сүй-сүйбе болла. Кейма қан үстегі гитлеровская жырғалар, Ирақ Мустах Морачыс қантым нытгардой дулақ, Саха уалаттарын бәрген ұтыларын, Сыты ғылыстақ, әрчімне ғылилерін, Бейлерін куһаған әтті қанларынан білектірі. Кенілер, сезін қанлары тоқтон, Қалын терилер қайдан, Түйле ғылың ұқтырын соролотон, Мостарын тұняқтырын тоқыттыран, Төттүрі тәскелейлер. Гитлеровестары ұрыс қаллағын жалатыгар, Сахан оротун чулу уалаттара кырата суақ оролу ылаулар. Қаллым, эге уолгут, гвардия сержана Алексей Миронов. Уважаемый Николай Григорьевич, уважаемый Николай Афанасьевич, от имени жителей Усолданского улуса, от себя лично, через вас я хочу поблагодарить всех участников этого, я не побоюсь сказать, наверное, знаменательного дня, события в истории нашего района. Мы знали своих дедов, прадедов, мы знали их имена, которые даже погибли на полях сражений, но еще никогда воин Красной Армии не находил свое последнее пристанище на своей родной земле. И хочу через вас объявить благодарность движению во славу в честь Ильи Муромца, которые именно нашли это данное захоронение. И путем уже лабораторных исследований, к счастью, нашли вот солдатский медальон, где было полностью имя, фамилия, часть нашего земляка. Спасибо вам большое, и пусть добрые дела всегда сопровождают вас и ваши семьи. Беги бит дулахпат. Иван Федорович Сивсеп. Хэтон тосул тохары сурга суусатан. Бүгүн дөйдөтөр элден кел битигер. Үлэспит келитигер. Жамотугар. Беги, нелег жоно, барларгар, махтал бутин тирдибит. Күндү доготтор, беги бу күндерге отуулу аргаңы фронт участоктарыттан бир дестерегер фашисткай таланиеттары утары серилеге кирдибит. Мен подразделение командиры болабын. Ирбит оты гитлери, уанна кени торуган элеттерин гожуган нырга, Фашистская таланиеттары кыдыярга мен байыбын карыстанмакка туран жоксу бирде хаудотту боксуго. Нады боллагыны. Ие дойдум эннегер олокпун да толук уулан беремден эгин эреннеребин. Сери суралганна годубар кирен салгалы эден эги мегин сарбагаламан. Мен серийге жыйнак ий болан саңы өскетим. Каннык жаганы кытаанак уонна өнрек суолдар Минердяк санабын чагыт яхтары суга ден андагыябын. Этине мигиттен ия дойдум эреер. Эге кеткен нах болар гыт. Жоллоокту олорор гыт. Бияхыт көңүл гүтүн тиес кетин элже сылжар гыт туугар.
мен бағар герой бұғытынан бағар өлем. Ол мен ем болар. Мен көйірге, бәйем түрәбі дойды бар, тыңнақ әргерге, онны көйі өйер үйтін әйгіні күтті бір көлестерге бағалақпын. Анығы көрсі өққа дейірі, комсомолист сержан Егор Луковцев. Жители Наслега, Усолданского улуса, Якутии. Сегодня мы находимся на действительно таком великом событии. Этот отголосок 79 лет назад. Было событие очень печальное, когда погиб наш земляк. И вот через 79 лет он дошел до своей земли. Здесь находится много молодежи, вот девчонки, мальчишки. Я хотел бы к вам обратиться. Мы, вот дети Советского Союза, мы знаем и слышали от дедов, прадедов, что такое война. Сами были на войне. Я хочу вам пожелать, чтобы вы не забывали нашу историю Якутии, Советского Союза, нашей России. У вас тоже есть чем заниматься здесь, поисковыми экспедициями. У вас вот такой замечательный человек, вот земляк сейчас находится здесь. Настоящий герой погиб. Это очень жалко, конечно. Когда пришла нам весточка в военный комиссариат, сразу же откликнулись жители вашего улуса, родственники. Это же замечательно. Вот эта память, она должна существовать вообще вечно. Потому что мы, если не будем иметь памяти, будем забывать историю, значит, у нас не будет будущего. Былгы улукай күне белли күн болла. Ол курдок эдбэх кейкеттэхэн тэлтэлэр, халаячылар, үлэлэхэннэр бир бидойдулаакбут манна дедигэ тэннэн кэлли. Эти Алексей Васильевич Эппетин курдок республика дунэн маннык түгэн агаях. Иккис эрэ болар. Отчылырго түрдэн бир, тэрэнчэ тогас үстэрдэн бир, тэрэнчэ тогас үстэрдэн бес сылларга сүдік көрсөйтпет. Ол үккіхіта, ол абата, ол қомылтата білген дағаны сер-сирайы бар. Оның бұ бейбітті дұлақ бұтынның келеді. Ол ұнылы бәтін, кенлер аттыра тақсын ерін, онына үйелерге қалдырын көрдірір. Бүгін Иван Федорович көміс ұңылған сірке бұлларын баран индикетін бейге бұ ұңылған воинскі зақыраненіне статуын еңеректі әкпіт. Ола ата онлық статус еңерді әкпітіне кені ұңылға сірі, көмілуіт сірі үйелерге қарыстауылға ұлдан федеральны программандан көрілілер, қарайылар болықтақ. Оны бейі үлі әкпіт. Военный комиссариаты оның аяқы жалтатын қадыры. Ол бұл банның үлінің етергі бұл календурығы наға үйердер. Оның күнді доғыттыр, ендігітін дағаны бейі бейді ойдылағыттар, бұт, бойыттыр, аттыра, аттыны тұрғыр, кенлер өдебілілері қағыла тұрғыр, оны бейі болып бұдығыр, сені білдігер, дейергер үләні үлді тұрғы қайын. Паша, дұру бей өчігей. Бүгін арға фронға сірелі әуіт жауын. Бір бұлыргын үтчі қоратыны хүгар кейрін сүрдіақ сол талақ сірелін, оны тұтағы тавыт. Он бес қонны үстіяғы отары бұсталығық сірелес бөппеді. Білеген бейгін тұла әнер әттір әстәлілер, бұлжалар ұйылғалылар, кенелер бейі қасының болбатақтыр. Өсті құтығын түннір әрі хорының көрді де өс солықан сүтікті әқтөттір оқсылымны. Кәнні күті бөбір чәпчігі басыл бұдып оғанырыр. Оннығын бірақ бақ көрдім. Әгі бай күт селеге көғағандық сылджы оға. Сақа атын нұруат партия әлерін қаянды толыр оға. Оннығы әрінен кебейін. Өсті көйерігін өлір бінді қарыстаны оға. Өллің біне дағаны. Еді өйдім хин өмейін. Өлірттен көп бұттен сүрілтті көрсі оқ. Өз көтін өлір сүтерді болдық бұны. Үтыққа қатаммат. Қатаманды құбайдағы әтімден кен тұтты оққынады. Өсі бейді тәбіл. Еді өйдіхін өлірбінді көрейім оға. Бары жонға привет. Өкопа қолыр құрылдым. Михаилдың көр.
Бүгін бейха мені күйе тон сәтті ғылы үйрілі аққыны кәлені әрі. Оны бір құмылтылаға да әме үйрілі аға болар бұ. Бейгер дәділ ақпыт. Құшқы дұғаныңыз күрікті қадеге оқтығыз бойын түрәуі дәдудің бұғырын бұлар түгені өскәті. Ағадыр дөхелетін бір досты олырта сәйнетігер. 2 миллион кереңе кесе хевеске халдат, өлбет қонутығар. Беге ұлыстан шетбейіз бойын бұл құшқы дұғаныңыз өлбеті білдер. Оны егер бұл беге Иван Федорович сәтпет. Бұл окопный захоронение бұл бұд. Тәйінші тұлыс үстірдіңі сұлдақы Курскай тойғы бастығы кемен кейлілерге онында бұл бейі аймақ бұд, бейі бойымыд, бейі кен тұттыр білген кейбет олы ғонны бұсты бұд. Оны тұл слова благодарности мен әтеқпен бағырам. Бұл наяқын әйлеген бұлықты ақтыра, бұл қатшыңдан күлттіс пікітіға бұл бейіге аймақ бұд, әйге бейді жұлақыт бойын. Бұл қатшыңдан көмінес пікітігер барығытығер бұл аймақтыр атырттың етегі істеңдік. Мақтанауын ғынна бұл аймақ бұдың ауырлықтан ағаларға Құлыған көменің ұр бұд Үтофетисов Андрей Иванович бастаған бұл бұд бастаған экспертизалағы кейбіт. Бұл кейбіт поиску ой тоқ командирі құрдық меға представіп, біз күміт оны медицинал құрдық көпсеп деп. Кәлін кейбітен бір бүкіт министр обороны советнік әйбет. Совет Федерации, Российская Федерация, Советын Федерациятың члені бет. Кейбіт үрдәк ұлған түйіна, қанына болған тақылыды кейіні сөктірді оны. Үрдәк бұрыстой бады көпседер. Жонның төңінің тағымлары үрдік таны жоны күртті. Үрдәк бұрыстойды үші өйдік өйді өйдің үргіні көпседерді. Оны қолдық ол бұғылары үрдәк кейіні үрдән оны. Неужелі мен оны ұлған түйіна жоны күртті көпседермен бұл. Үлевіт Онтынаны Москваттан манна кәлерерді мен ұлаған мақтаубын аймақтар аттықтың дердекпін бағырауын департамент бұл Николай Абынайчич Мүкаровқа оның үші мақтаныпын бағырауын бейге республикатағы военкома аппыт түгер военный комиссар Абдунин кеден онда кене Адыттан бияға непосредственно коммуниспит Гремейников Николай Григорьевич бола. Оның неме үрдәк ұлыған мақтанауын. Оны то мақталбытен Совет ветеранов Республики Иванов Вильям Ачирович. Оның мақтанауытен бұл боевой действие ассоциацияның председателі Черкашин. Иван Петрович Камахтанавыт. Сам Махтанавыт. Беге улус пыцал отазгар. Беге Махтанавыт. Улус пыт кырдягастарын советин. Бреседателегер. Беге Махтанавыт. Нелек. Дягалтатгар. Манны курдук курдяг улаган. Кеге каханды анытто. Илдатым мероприятия курдук. Болбат бу курдяг. Өйдіблі дерін әмеді өйірілдің, әмеді құтырғандың тіләйім болар. Оның жа барығың өпкі жағаян ұңыр бұқыты бар. Әйеқі барға мақталдың жерде. Ұлғанның ұбастыр жаным Қарлампев Гавриил онына Мария Дороболырын. Онны бұл сұрығы сыла селейіне тұтыр құрдық санан тұрын тұтың. Мен ұлыңы ұй 14 күнігер Москва қораттан сүйірбі көстіғы арға фронға сылджан бағыран госпиталға кейлен тағыстым. Онны бәсейін 17 күнігер Калининскай денсерге фронға кейлдім. Сәреге кейлбіт кейі ұрдық бол батық. Меген күтті бір ұротаға ұтып 5 сақат ебіт.
Он то на ране был он так сорбар, бир реки халта. И с ране был бут, а то бир эльте. Алым бүлүү, үйхэ бүлүү гуарнай жанатилар. Дэминдөлөрін болу. Серийге өл бүткейіне қаққалан асыл жағын. Онны қойығы серий бол бұл сірі. От бас, сер орпот, барытал жанар. Дэ бұқа бары барастығыларын. Куаған серге кейдім. Бұқа кәре сұрық болу. Әлбәғы сұрияр кығық соқ. Үшігейдік оларын. Биреме тиерду соқты. Олоқ қамна батын, өссі тұрғырдым. Де сұрғым ти, ти, керес сұрғ. Бұрастығыларын. Сұрғыдым, епсе еп. Мен болағаны бұл Иван Федорович тұрғы. Самый лохан олон охотнавын, кыгынавын, оны болланы мен дипсюмы етелді бітім. Кені кәргені Анна Петровна, мен бигетірі әкен, Анна Петровна бигетірі әбет, обая Гоголев Николай дем барыды, Николай оғынлары, ол Николай, Хабақ Николай, ол Николай кыға меген сені Матриона Николаевна ланып біте. Он ол Матриона Николаевна білігін дағына дипсяға, дипсюмы білгетірі әбеті. Брата бар, Гоголі Вячеслав Николаевичен, ол солданна білелер болу, капитанын өстен қосарды тағыты. Оны олағына білгетірі әбет балтылары қорыққа, Гоголі Ватамары Николаевна театр, опер, балет. Иван Федорович, Өместетін бәйтін дөйдетін серім боларығар көмілес бүтін ұлғы бараларығар ұлыған үсірек бүтті мақтан ағын. Мәні үлді ғалбақ, нағалбақ архивіне үлі, сүлді ғалбақ бұ үйетті мүді күске көріттан сағалан, дөйдетін жанаттан сағалан, бұй бүйте совет билерантан сағалан. Мәні үлді ғалбақ үлі бат бұдыттан сағын мақтан. Иван Федорович памяти гарди ахлы болла оланна. Бу мен нелек олоктахтар келен ха чүдүк тестен келен бу барта. Чүй бай тёплай бүрүм болла. Анан барылар гарис сүтүгүл мактана бун. Бастан ул тох поисковый отряд командира командирин кытта. Сүбеле это кепсетен мит бу северный фас Курской дуги. Бастыкы кирбиге хыппыт, онтон үске закраненезе көстебіт. Икке кейте тоқты документы оқ тоқты капсула дұл тоқты. Мантан бігі кейбіт бұ Красной Минске книжка зәсіптен. Хетті он тоқыс сыл ұстыдан тоқары сыппыт. Аты хуола маны қалын қалбыт. Кып күрі маны кумағы күрім тазы. Мұны шиф сөп Иван
Федоровичен, он на канун калбут. Он тон хиеттен букихе, бу кихебитен маннагалу. Улата бин бу знаковых событий дивит, ханывын. Букине бетин дойдудын хюддан таптыр булан. Бетин дойдудын тухуват олуғын толдук урбута дағына кәрехеди дейіп күрдік. Онын эти жүкте, онын то биеғы то... Биеғы болдағына эти ұлған байысы бүйте, оны биеғы маның достойына тұларым мұттеме сүрбіт бөргөте көптіп қаяты дейіп күрдік. Тұңқытатты дейіп күрдік. Ана, Кыхтағынан кімілігіндер бұл Иван Федорович көмісің оғын тұтты бұд. Оның беге аймақтар, Федоровтар артырыптан барқа мақтал бұтын тірерді бұд. Иннік күрутындағыны түмсіуілі ақ болуғын, иннік күрутын бәй-бәйбітін өйеғы деген отчығына. Әтерке дұлы нұрот күйе, көмел күйе тұғы барытын кыйық бұд, тұғы барытын En kim etin, en toh etin, surağa soğ süpüt sallat. En östeğe sünler etin, çalğan etin bolba dün.